discurso de Kurt Russell de la película Miracle? El otro día un niño de 5 años lo recitó en YouTube y me pareció muy inspirador. ¿En serio? ¿Te burlas y bailas? Es como el contra Floyd Mayweather. No quiero ofender a nadie porque no soy prejuicioso, pero creo que entienden lo que estoy tratando de decir, ¿no? Hay una situación. No puedo ser pobre si voy a casarme. Eso, porque eres muy animada y eso me gusta. Hay que convertirlo en una especie de ping-pong de contacto físico. Sí, en serio. ¿Sí? ¡Sí, claro! Sabía que lo haría. Así es. Hola. Hola Lola, ¿cómo estás? Estoy sí. ¿Y tú? Estoy bien, pero yo tengo un problema. ¿Qué? Mis animales afuera son monstruos. ¿Monstruos? ¿Te gustan animales? Pues... Estúpido. No, son monstruos. Pues, No Más Animales es el producto para ti. ¿Qué? ¿Qué es No Más Animales? Es un producto revolucionario que hace animales desaparecer. Es un milagro. Yo necesito no más animales. Dígame, ¿cómo puedo comprar y usar este producto? Si tengo que ver un animal más, no sé qué haré. Es fácil usar. Solamente te tiene que rociar la fórmula en la cara del animal y grita, y los animales caminan o corren en la dirección opuesta. ¡Fácil! Yo necesito este producto. No más animales es fabuloso. Dígame, ¿cómo puedo comprarlo? Solamente llama 1-800-NOOMAS. Ahora, si llama en un momento, puedo recibir 2 botellas de No Más Animales por $20. 2 por el precio de 1. ¡Ay! Dios mío, tengo que llamar. Tengo que mudar. ¿Puedo usar tu teléfono? Por favor, es por la buena de mi vida. Animales son monstruos. ¡Ay! No Más Animales no es responsable por ti lesión cuando los animales le invaden, rociando y gritando. ¡Adiós! No más animales. Es el producto para ti.